Fakta unik pada Perang Dunia Kedua. Ada beruang di Polandia bernama Wojtek yang bertugas di stasiun perbekalan artileri. Tugasnya untuk mengantarkan peluru artileri bagi tentara. Beberapa sumber juga menyebutkan beruang ini mengerti cara mengisi peluru mortar. Dia bahkan bisa menyusun kotak amunisi di truk mengangkutnya kembali untuk diserahkan ke tentara. Lumayan berat. Dia bisa bawa hingga 4 kotak. Pangkat terakhir dari Wojtek adalah kopral, pangkat yang lumayan tinggi untuk binatang. Dia selamat perang dan meninggal tahun 1963 di Skotlandia.